Fryderyk Nietzsche, dytyramby dionizyjskie, pośród cór pustyni. Nie odchodź, przemówił wędrowiec, zwący siebie cieniem Zaratustry. Zostań z nami, dawna, głucha żałość. nasza znów nas bowiem ogarnąć może. Stary ów czarownik już swym najgorszym zadwił z nas w najlepsze i popatrz jeno, dobry pobożny papież łzy oto w oczach i znów wypłynąć gotów na melancholii morze. Zaś ci królowie wobec nas wprawdzie gęstą nadrabiają miną, lecz trzymam zakład, że gdyby nie było świadków, wszczęłaby się i u nich zgubna igraszka. Zgubna igraszka przeciągających obłoków i wilgotnej melancholii, przysłoniętego nieba, skradzionych słońc, wyjących wichrów jesiennych. Zgubna igraszka naszego wycia i wołania o pomoc. Zostań z nami, Zaratustro. Jest tu wiele utajonej nędzy, co mówić pragnie, wiele wieczoru, wiele obłoków, wiele dusznego powietrza. Karmiłeś nas tęgą strawy męską, tudzież krzepkiemi przypowieściami. Nie dopuść, aby nawet gnuśne duchy żeńskie znów nas opadły. Ty, jeden, czynisz powietrze wokół siebie rzeźwem i jasnem. Zali znalazłem kiedy na ziemi takie dobre powietrze, jak u ciebie w jaskini. A jednak widziałem wiele krajów, nos mój nawyki, różne powietrza badać i oceniać. U ciebie atoli doznają nozdrza mojej największej rozkoszy. Dalej więc, dalej więc. Och, przebacz dawne wspomnienie. Przebacz mi dawną pieść poobiednią, którą stworzyłem niegdyś pośród cór pustyni. U nich bowiem było również dobre, jasne powietrze wschodnie. Tam byłem najdalej od chmurnej, wilgotnej, melancholijnej starej Europy. Lubiłem podówczas takowe dziewczęta wschodnie oraz inaksze niebiozbłękity, żadną chmurą i żadną myślą nie przyćmione. Nie dacie wiary, jakie były stateczne, gdy nie tańczyły, głębokie, lecz bezmyślne, niby małe tajemnice, niby ustężone zagadki, niby orzechy deserowe. Krasne i dziwne, zaiste, ale bezchmurne. Zagadki, które odgadywać się dają, takim dziewczętom gwolił snułem wtedy psalm poobiedni. Tak rzekł wędrowiec z siebie cieniem Zaratustry, i zanim ktokolwiek mu odpowiedział, już ujął harfę starego czarownika i powiódł do oka wzrokiem mądrym i łagodnym. Nozdrzami zaś wciągnął powietrze zwolna i pytająco, jak ktoś, kto w nowych krainach nowego kosztuje powietrza. W końcu niby rykiem tak śpiewać zaczął. Pustynia rośnie, biada w kim się zjawi. Ha, uroczyście, godny początek, afrykańsko uroczysty. Lewa jakiego godny lub moralnego wyjca. Ale to nie dla was, przyjaciółki najmilsze. Coś cię dozwoliły mnie, Europejczykowi, spocząć pod palmami u swych stóp. Sita... Przedziwne, zaiste, siedzę tu bowiem bliski pustyni i razem taki od niej daleki, przyterny na nic spustoszon, mianowicie połknięty przez tę małą oazę, ziewając, rozwarła właśnie luby swój buziaczek, najwonniejszy ze wszystkich buziaków. I oto wpadłem, spadłem między was najmiłsze przyjaciółki. Sela. Chwałaż wielorybowi, skoro przyjął mile gościa. Rozumiecie aluzę mą uczoną? Brzuchowi jego chwała, jeśli był takim lubym oazy brzuchem, jak ten, o czym wątpią. Nie darmo jestem z Europy. Co sceptyczniej, sza od wszystkich żoneczek. Niech Bóg zaradzi temu. Amen. Więc siedzę oto w maluchej tej oazie. Niby daktyl jaki, słodki brunatny od złota na brzękły. żądny dziewczęcej krągłej buzi, lecz jeszcze więcej dziewczęcych ostrych śnieżystych lodowatych ząbków, tych bowiem łaknie serce wszystkich gorących daktyli. Sela. Owocom rzeczonym, podobny, arcy podobny, spoczywam tu, a drobne chrząszczyki w koło mnie tańczą i grają. Oraz jeszcze mniejsze, niemądrzejsze, złośliwsze, chętki i popędy. Oblężony przez Was wy ciche przeczuciowe dzieweczki, koteczki, dudu i zulejko. oswięciony by w jednym słowie wiele uczuć zawrzeć. Niech Bóg przebaczy ten grzech gramatyczny. Siedzę tu, chłonąc przepyszne powietrze, powietrze rajskie, zaiste. Lekkie, świetliste, prążkowane złotem, Najlepsze, jakie zleciało, kiedykolwiek z księżyca. Stałoż się to przypadkiem, czy też ze swawoli? Jak starzy powiadają poeci, Ja, sceptyk, wątpię wszakże o tern, Nie darmo jestem z Europy. Co sceptyczniejsza od wszystkich żoneczek, Niech Bóg zaradzi temu. Amen. Pojąc z niem swe nozdrza na kształt czar rozdęte, bez przyszłości, bez wspomnień, siedzę tu oto przyjaciółki najmilsze. I przyglądam się palmie, co niby tancerka. Chwiejna jak trzcina, w biodrach się przegina. Kto się zapatrzy, wtórzyć jej zaczyna. Niby tancerka, co jak mi się zdaje, za długo już, zabójczo długo, ciągle na jednej tylko stała nóżce. Snać się zapomniała prze to, jak się zdaje o nóżce drugiej. Jam ja przynajmniej próżno szukał uronionego bliźniaczego klejnotu, to znaczy drugiej nóżki, o świętem pobliżu, jej przerozkosznej, przeuroczej, strojnej, powiewnej, rozwiewnej spódniczki. Ach, piękne przyjaciółki, czy dacie mi wiarę? Ona ją straciła. Hu, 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 hu... Przepadła, na wieki przepadła druga nóżka. Och, jaka szkoda lubej drugiej nóżki, Gdzie też przebywa smutna opuszczona. Ta nóżka samotna, może drży przed jakim srogim, Pławokudłym, lwem potworem, Lub nawet obdarta już ogryziona. Mizernie, biada, biada, ogryziona, Sela, och, nie płaczcież proszę, tkliwe serca. Nie płaczcież, wy daktylowe serca, Mleczne łona, Wy lukrecyowe Torebki sercowe, Mężem bądź, Zulejko, Odwagi, odwagi, Przestańże płakać, Blada Dudu, A może kardynał, jaki przydałby się Tutaj ku serc pokrzepieniu, Namaszczone słowo, Solenna pociecha, Ha, bywaj godności, Dmi, że znowu dmi I miechu cnoty, Ha, raz jeszcze ryknąć, moralnie zaryczeć, jako lew moralny wobec cór pustyni zaryczeć. Gdyż cnotliwe wycie o dziewczęta lubę, więcej znaczy niż europejski zapał, europejska żarliwość. Jeden już jawie się o to jako Europejczyk. Nie mogę inaczej, dopomóż mi, Boże. Amen. Pustynia rośnie, biada w kim się zjawi, Głaz o głaz zgrzyta, puszcza, chłonie, dławi. Śmierć niezmierzona żarem śniadym zieje i żuje, żuciem swem istnieje. Pomnij, gdyś dłuższą rządzami wytloną, Tyś głazem puszczą, Tyś jest śmiercią oną.